Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr, nymrshawq khawf tiqpov par tanq dzoerlar-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni daefzir lavpov lavpar-eu garkawv kawv ma uqdzan taq-awr nae, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Heujawr lafkhoer khawfni garkawv uqdzan khoer hmq-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer par janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aerkhawfni dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer garkawv uqdzan yawyaq tiq hmq aqduimaf sharnoeq sharsawr yaf-euq ma. Garkawv khoer hmq-eu uqdzan aqjeq laer taqtaq-euq nga laer aernar, daefzir lavpov lavpar mawf nar yanoeq caev mae laer aertaq-euq ma. Heugar iqnan ya hawluf-eu aqyuif aqnyir tiqpav na deuq maqya haw-euq nar khawfni dzeur yaf-eu arjawr-anr uqkhof ler nae hawler nya mae. Heugar YouTube lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq pov-ir nar mawrlar mae de. Nar iqnan nga laer ngeur nar, nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf hawlar kar-eu. Nyiq kawv tiqkawv heu-aq, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, daefzir lavpov lavpar mawf nar, nuima yawshuif yapar mae. Daefzir lavpov lavpar mawf nar, nuima yawshuif yapar mae laer aertaq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Nymr Jarlif tiqtsanr gui kar-eu. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 23 lafkhoer anr-eu Jarlif tiqdeuv ngar gui ma. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Tiqpov par gui maqsiq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu nyiq jawr smq jawr lafkhoer aqduimaf daefzir lavpov lavpar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf luf-eu heu-aq, tsuif nuikhof khofshuif lafkhoer urlar-euq yawshuif shuif laer ghae ngae tiqjawr, aqduimaf nuinoeq sharnoeq-eu jeq maqaer, nuima taq-eu jeq maqaer, dzeur yaf-eu arkhof navmaqtser, dzeur yaf-eu aryamq navmaqtser, aqduimaf le-eu maeqhu paw heu navmaqtser, aqdui-euq daefzir heu muiqlar nyani, yawshuif shuif laer daefpov daefpar-awr nae Yeqsur Kali lafkhoer daef davlef nyani gharduq, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf luf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf parlar mawf nar, sharnoeq-eu jeq jirni yabi parlar mae. Ardanqbae dawq heulof-aer aermawf mir-a. Aqduimaf-euq daefzir heu bi parlar mawf nar, yawshuif shuif laer lavpar mawf nar, aqduimaf nuinoeq sharnoeq-eu jirni yawshuif shuif-aer ya sharnoeq-eu mae. Arhu yawoer lof-aer maqngeur. Yawshuif shuif laer aqduimaf nuinoeq ya sharnoeq-eu mae. Aerkhawfni aqduimaf nuinoeq yawshuif shuif laer aqjox-aer sharnoeq nya nmr. Aqduimaf dzawgeuf-eu jeq yabi jav mae. Aqgeu gar dzawgeuf-ir nmr. Miqyaer nae biftaq-euq aqyawf-euq dawqkawq deuq pyeuf-eu, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqduimaf guihaw ngae, sharnoeq sharsawr ngae, dzaw ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq khoer aqduimaf-euq nuima lafkhoer anrlar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima-anr lavshuif lar-eu mae, lavpov lavpar-eu mae, lavmuiq naeqlaf-eu mae. Yawshawr Miqyaer aqduimaf-euq nuima lafkhoer gar mr-eu baqdanae, aqduimaf-euq nuima heu parlar nya mae. Khoertaef maqngeurni, aqduimaf Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrma laer sharnoeq-awr yawdaef yadaef-eu mae. Ngaq-euq nuikhanr maqngeur, aerkhawfni Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ngar mrma laer yawqnan yawqnavluf sharnoeq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Heu nyiq jeq taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur ghae yabi parlar-eu mae, yawshuif shuif laer yabi parlar-eu mae. Heulof-aer maqpar le laer ngeur nar, daefzir lavpov lavpar-eu aer-eu heu-aq, yawshaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae, maqpov maqpar lar nya. Teumirnae aqgeu gar nae ardanq yabae nga, nuinoeq sharnoeq-eu jeq-anr nae aqduimaf ardanq yabae-eu mae. Daefjeq daefkawv lavpar-eu gharduq khoer-aq, nuinoeq sharnoeq gar nae aqter ya lavpar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae nuima lafkhoer jeqhuq ya lavpar nga laer aernar, aqduimaf mrdov shardov laf-eu gardeuq-anr maqaer, aqduimaf noeqdov shardov laf-eu jeq-anr maqaer, heudeuq dawqtawvluf aqgeu gar nae dovlar-euq la laer aernar, nuima lafkhoer nae dovlar-euq mae. Nuima lafkhoer nae dovlar-euq mae. Nuima aer-eu heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq myavnuiv nae haw-awr nae maqhaw mawrnya. Teumirnae aqduimaf nuima lavpov lavpar-eu gharduq aryaer huiqdui dui-eu mae. Lafnyir paw lavmuiq-eu navmaqtser, lafkhoer paw lavmuiq-eu aryaer huiqdzaeq mae. Lafnyir paw arnavni hawmuiq khawf aqnyir, lafkhoer paw maqmuiq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae nuima jeqhuq ya lavsav-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir heu bi parlar ni gharduq, lavpov lavpar nyani gharduq, nuima yawshuif shuif laer yabi parlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 23 lafkhoer, aqgeu jeq-eu garkawv ghaqkhaer Pawrluv boftaq nga laer aernar, aqdui Kalizaq deuq daefzir yawoer-anr byaerdzae-awr nae, daefzir yawshuif lafkhoer daef davlef-awq laer ghaqkhaer Pawrluv nae ghaq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Erpersu Kalizaq armur deuq-anr. Teumirnae aqyawfmaf-anr ghaq biftaq-euq khoer-aq, arhuba daefzir yawoer lof-aer taqpar daef, yawshuif shuif laer Yeqsur Kali lafkhoer daef davlef-awq laer aer maeqtaq-euq mae, Erpersu Kalizaq deuq-anr. Teumirnae aqyawfmaf Yeqsur Kali lafkhoer daefzir yawshuif shuif laer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawdaef daef davlef nyani gharduq, aqyawfmaf-euq daefzir yawshuif daef davlef nyani gharduq aqyawfmaf nuima yapar mae. Arhu-euq nuinoeq, arhu-euq nuima khoer maqngeur. Yeqsur Kali lafkhoer nuima yawshuif, nuinoeq yawshuif khoer pianr taq-awr nae yadaef davlef-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer heugar aertaq-euq, guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq laer aertaq-euq mae. Nuima yawshuif parlar-eu laer aer-eu khoer-aq, dawq yawqdawq yawq-anr nae ya aer nar-aq, nuima noeqpov noeqpar gar aermawf mae. Noeqpov noeqpar-eu jeq laer aernar, aqyuif aqnyir deuq khawfni yagaq haw dur-aer lawq. Noeqpov noeqpar-awq laer, uqduq tanqnymr lafkhoer saqlaq maqaer, saqlaqma maqaer, maeqgar yagaq-eu khawfni jawr taef-a. Noeqpov noeqpar-awq laer aer-eu dawq heudawq-aq, myaq tiqpav maqnarhaq mawf-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, maqmr mawf-eu mirnae, maqnoeqpov maqnoeqpar mawf-eu mirnae, maqnarhaq mawf-a. Gaq jir ni maqgaq mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, daefzir yawoer khoer-anr gaq-eu mirnae, daefzir yawoer khoer-anr maqbyaerdzae mawf-eu mirnae, heugar nyaeftaeq taq-awr khoerlof-aer daefmawf-eu nuima anr-eu mirnae, maqnoeqpov maqnoeqpar mawf-a. Hawr nae aqjeq mirnae myaq tiqpav maqgaq mawf-a laer aernar, nuima-anr yaw-aer narlar-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Noeqpov noeqpar-awq laer aer ngae tiqjawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq nae mrluf-eu khoer-anr maqtsaq-eu mirnae, maqmuiq-eu mirnae, noeqpov noeqpar-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerghaq-anr yawr deuq ler, yawr yawler-eu dawq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq myaq tiqpav maqgaq mawf-a. Aerkhawfni, aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq dawqkawq heudawq lafkhoer aertaq-euq, nuima yawshuif bi parlar-awq laer aertaq-euq mae. Nuima yawshuif bi parlar-awq. Nawq-euq nuima noeqpov noeqpar-awq. Yawoer lof-aer taqpar daef. Iqbax lafkhoer taqpar daef. Maqtsaq maqdawr lafkhoer taqpar daef. Maqsiq maqdawr lafkhoer taqpar daef. Nawq-euq daefzir noeqpov noeqpar-awq laer Erpersu Kalizaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae-aq, aqjeq mirnae yanoeqpov yanoeqpar la? Noeqpov noeqpar-awq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui ha lo ngawq gar dur-eu mae. Tiqpov-aq nar, aqdui ha garma ir-awr nae U-turn laer aer nga. U-turn laer aer-eu khoer-anr aqduimaf ya U-turn ler gar aermawf mae. Garma maqngeur nya, garma banq-ir nya laer aernar, U-turn jan-awr nae ya of khof ler mae. Khoerlof durni aqdui ha-euq daefzir heu khawfni, ngar daefluf jawrluf-eu, ngar canluf-eu, ngar mrluf-eu, ngar noeqluf-eu gar heu-aq, maqtsaq maqdawr nya. Teumirnae ngar U-turn jan ma, ngar noeqpov noeqpar ma, heu pawkanr maqpar can ma, heujeq-anr maqpar mr ma, heujeq-anr maqpar sharnoeq ma laer noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar ghoflar-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, noeqpov noeqpar-eu laer aer tiqjeq-aq, nuinoeq lafkhoer nae yanoeqpov yanoeqpar mae. Nuinoeq sharnoeq-eu gar nae ardanq yabae-eu mae. Heugar nae nuima lafkhoer nae ardanq yabae-eu mae. Maqngeur nar, maqnoeqpov maqnoeqpar nya. Aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi noeqpov noeqpar-awr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqdui ha noeqpov noeqpar ngae tiqjawr, shiqbuir lanma-anr maqya ir ni, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf mae. Mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Khoernav maqtser aqduimaf yanrtsuini ghae-eu lafkhoer jawrluf-eu khawfni yawshaef bya-eu jeq-anr aqduimaf yamawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf nuima lafkhoer nuima cawv-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu jeq javlar nya mae. Nuisar of-eu jeq javlar nya mae. Teumirnae aqduimaf nuima heusiq noeqpov noeqpar ngae tiqjawr, uqshoe dzaer yaf heudeuq dawqtawvluf Miqyaer aqduimaf-euq nuima lafkhoer bifnaeq laf-eu mae. Aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq heusiq khoertav yawdaef daefle ngae tiqjawr, Aqdaq-euq aryoeq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf iqbax anr-eu mae. Iqbax anr-eu baqdanae daefzir yawoer khoer hmq lafkhoer aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq, iqbax lafkhoer daefluf jawrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf Yeqsur Kali-anr siqnya lar ngae, aqyawf-anr hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqduimaf-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefzir yawshuif bifnaeq laf-euq mae. Aqduimaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer nyiq pov tiqpov parbi daefpov daefpar naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-anr hageuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr janlar-eu baqdanae, aqdui ha daefzir yawshuif za-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir Kalizaq deuq heugar hawluf-eu deuq-or, iqnan nawr maqaer ngar maqaer, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, daefzir yawshuif za-euq tsawrhaq laer aer-eu deuq khoer, daefzir yawoer khoer-euq lafkhoer maqpar daefni, yawshuif shuif laer Yeqsur Kali lafkhoer daefzir yawshuif heu-anr aqduimaf daefdav jawrdav lef kar-eu. Tov-aer mawr-iq aqduimaf-euq daefzir yawshuif heu aqjox-aer daefdav jawrdav lef nya nmr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq aqduimaf-euq nuima-anr lavpov navpar naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq aqduimaf gui ngae, aqduimaf narhaq ngae, aqduimaf sharnoeq sharsawr ngae, aqduimaf dzawgeuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawqkawq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar tiqbyan tiqlof mr-eu lafkhoer, aqduimaf-euq nuima-anr lavpov lavpar naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae arsaq saq-eu gharduq heulof-aer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr bi narhaq mawf mir-a. Aqduimaf daefzir yawshuif shuif laer lavpov lavpar mawf nar, nuima jeqhuq yabi parlar-eu mae. Nuima jeqhuq yabi parlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf mrdov shardov laf-eu jeq, ngaeqdov tmrdov laf-eu jeq yawqjeq yawqnavluf aqgeu gar nae ardanq bae la? Nuima-anr nae ardanq bae-eu mae. Nuima-anr aqduimaf yawshuif shuif laer yabi parlar-eu mae. Lafnyir paw lavmuiq-eu taef maqngeur, lafkhoer paw aqduimaf lavmuiq geuf kar-eu. Iqnan aryamq heu lafkhoer khawfni, khofshuif heu lafkhoer aqduimaf daefdav lef ngae tiqjawr khawf, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf yawshuif shuif laer nuima taq-awr nae, Yeqsur Kali nae maeq yaf-eu aqyawf-euq guiqlanq dawq-anr hageuf dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer daefdav jawrdav lef kar-eu laer nymrshawq tiq ghaq tirghaq aryamq heumyavni yur lafkhoer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf.